Her yer sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş, bir dahakine az koy. Işıl her yer. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün karşınızda bir klavye incelemesiyle sizlerleyim. Uzun zamandır kendime bir klavye araştırıyordum. Bugün de sizlere kendime aldığım mekanik klavye Gamepower'ın Saber RGB Blue Switch klavyesini sizlere tanıtacağım. İlk defa bir mekanik klavye alacağım. Almışken de güzel ve uzun süre kullanabileceğim bir klavye alayım dedim. Evet, çok kaliteli, çok üst seviye bir klavye değil, fakat fiyatına göre hem şık hem güzel hem de fiyat performans bir mekanik klavye diyebiliriz. Bu ürünün iki çeşidi var. Bir kırmızı switchli, bir de mavi switchli. Yani biri red switch, biri blue switch. Ben blue switch almayı tercih ettim. Introda da gördüğünüz gibi ışıl bir klavye. Şimdi bunun kutu açılımını yapalım. Ondan sonra detayları, ürünü iyice bir hep birlikte inceleyelim. Yıllar önce AliExpress'ten aldığım kart çakı şu an işime yaradı. Bunu artık paket açarken kullanırız. Bu arada direkt kargodan bu şekilde geldi ürün. Herhangi bir zedelenme olmadı. Bu ürünü Trendyol'dan aldım. Ve aldığım fiyat 345 liraydı. İndirimli bir fiyata almıştım. Yine zaten bu ürün linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Büyük ihtimalle o zamanlarda da indirim mevcuttur. Evet arkadaşlar, ürünü paketinden çıkartıyorum. Dediğim gibi Gamepower'ın bir mekanik klavyesi Saber RGB. Bunu da kenara atıyorum. Bu arada buradaki faturasını sakın çöpe atmayın. Sizde bulunsun. İleride lazım olabilir. Klavye bu. Kutusu şık. Hafiften sade diyebileceğimiz bir kutu. Ve ağırlığı da, yani hafif diyemem, çok da ağır değil ama kaliteli hissettiren bir klavye. Kutumuza bakalım. Dediğim gibi Gamepower'ın Saber RGB Gaming Keyboard. Türkçe Q klavyeye sahip bu klavye. Bunun dışında gördüğünüz gibi tuşlar RGB olduğu gibi klavyenin etrafında da RGB var. Bunu zaten yakından da göreceksiniz. Ayrıca bu klavyenin tuşlarına makro da atayabiliyorsunuz. Bu klavyenin kendi driver var. Bu driver üzerinden ledleri bile ayarlayabiliyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz. Kutunun arkası da bu şekilde, birçok şey yazıyor ama çok fazla önemli bir detay yok. Bakın böyle kutunun arkasında switch markası ve switch'in hangi renk olduğunu gösteren bir kısım var. Burada Blue'yu işaretlemişler. Burada da switch'in markası yazıyor. Güzel, kaliteli bir switch markası diyebilirim. Evet, kutuyu açıyorum. Arkadaşlar, kutudan bu şekilde geliyor. Dışında bir koruma var. Yanlarda 2 tane köpük var. Şu şekilde çıkartıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi klavye bu şekilde karşımıza çıktı. Arkası bu şekilde. Gayet şık, ağır, kendini belli eden bir klavye. Gördüğünüz gibi yanlardan da switch'in o boşlukları gözüküyor. Bu arada çok şık, kablosu örgü kablo ve gri renkte, bayağı hoş durmuş. Biraz daha gümüş gibi duruyor aslında griden çok. Onun dışında kutunun geri kalanında bir tane değil, tam 3 tane Gamepower'ın sticker diyebiliriz. Bu 3 boyutlu bir sticker gibi. Yani direkt düz yapıştırma değil. Bir yere yapıştırmak istiyorsanız kasanızda falan gayet şık durur. Burada Türkçe tanıtım kılavuzu var bu şekilde. Yani bunun içinde garanti belgesini, garanti şartlarını falan da belirtiyor. Bunu atmayın. Kutusunda kalsın. Zaten kutusunu da atmayın. Böyle şeylerin, yani bilmiyorum, ben de belki takıntı ama sizde takıntı mı değil mi? Siz de bunu aşağı belirtirseniz çok iyi olur. Yani aldığım her şeyin kutusu yatağımın altındaki yani bazanın kullanma alanında duruyor. Benim hoşuma gidiyor onları biriktirmek. Yani bana bir
zevk veriyor diyebilirim, koleksiyonculuk gibi. Bu elimde tuttuğum broşürde ise manuel olarak bu bildiğiniz gibi RGB, bu RGB'nin modlarını değiştirebiliyorsunuz buradan. Yani yazılım kullanmadan da birçok işlemi yapabiliyorsunuz. Bu da işinize yarayabilir. Onun dışında burada bir tane böyle yüzük gibi bir şey var. Bu ne işe yarıyor? Bu tuşları çıkartmanıza yarıyor. Tuşları çıkartırken bu mekanizmayı şu şekilde kullanıyorsunuz. Çıkıyor. Daha önce yukarı kartlara koyarım. Klavye nasıl temizlenir diye bir video çekmiştim. O videoda bundan olsa daha kolay olurdu işimiz. Ama maalesef yoktu. Takması daha da kolay. Bu arada çıkartmışken göstereyim. Gördüğünüz gibi şurası Blue Switch. Buna bastığınız zaman genelde böyle ses çıkar. Tabii tuşluyken daha farklı bir ses çıkartıyor. Takması en kolayı. Evet. Şimdi kutuyu kaldırabiliriz. Çünkü asıl mesele neydi? Asıl mesele klavyede. Bu arada ciddi anlamda daha önceki kullandığım klavyeyi biliyorsunuz. O klavye ile bu klavye arasında dağlar kadar fark var. Yani bunu ilk görüşte, ilk dokunuşta anlayabiliyorsunuz. Daha önceki mekanik bir klavye değil, normal bir klavye. Ve onun verdiği hisle bu klavyenin verdiği his asla bir değil. Şu klavye bakın, acayip şık, acayip güzel, kendini çok güzel belli eden bir klavye. Bu arada Red Switch aslında biraz daha FPS oyuncuları için, ben de aslında biraz daha FPS tarzı oyunları daha çok seviyorum. Ama bu klavye Blue Switch, aslında Blue Switch biraz daha FPS oyuncuları tercih etmiyor ama ben bu sese bayılıyorum. Yani şu tık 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 eden ses var ya, gerçekten çok hoş bir ses. Şimdi ben kamerayı biraz daha yakına getireyim. O açıdan biraz daha görün. Biraz daha detayları size orada vereyim. Arkadaşlar, klavye benden daha önemli olduğu için kendimi biraz keserek klavyeyi öne çıkarttım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi orijinal Türkçe mekanik klavye. Yani bu Ü olsun, yumuşak G olsun, Ç olsun, Ö olsun, Ş olsun ya da İ gibi tuşlar daha sonradan üzerine basılmamış ya da kazılmamış. Direkt fabrika çıkışı bu harfler. Bakın burada TL'nin işareti bile var. Şurada gördüğünüz gibi TL işareti, simgesi. Buradan yapabiliyorsunuz. Burada şu F tuşlarında multimedya tuşları var. Bu multimedya tuşlarını kullanırken burada görmüş olduğunuz FN yani fonksiyon tuşuna basıp burada mesela müzik açma tuşuna basabilirsiniz. Doğru mu? Aynen. F4 müzik açmaymış. Burada müzik klasörünüz ya da tuş da atayabilirsiniz. O kısma gidiyor. Bu F5'ten F8'e kadar olan kısımda da müzik, yani parçayı, videoyu ileri geri durdurma gibi şeyleri yapabiliyorsunuz. Genelde oyun oynayanların en büyük sıkıntısı buradaki gördüğünüz Windows tuşu var. Bilirsiniz, buna bastığınız zaman Windows açılır. Buna bastığınızda ana ekran, yani Windows kısmı, başlat kısmı açılır. Bunu kilitleyebiliyorsunuz. Fonksiyon tuşuna basarak buna bastığınız zaman bu tuş işlevsiz hale geliyor. Yani buna bastığınız zaman başlat kısmı çıkmıyor. Gördüğünüz gibi bu klavye büyük bir klavye aslında. Bu kısımda da tuşlar, yani rakamlar var. Bu detay da aslında benim sevdiğim bir detay. Onun dışında şurada görmüş olduğunuz kısım asıl beni mutlu eden şey. Aslında farklı klavyelerde burada ses açma kısmı gibi böyle tekerler oluyor. Bunda direkt işte sesi kapatma, sesi açma, sesi kısma gibi tuşlar var. Herhangi bir tuşa basmadan direkt buna bastığınız zaman, yani fonksiyon tuşunu kullanmadan bile buna bastığınız zaman sesi kısıyor. Bir daha bastığınızda açıyor. Bu arada ben buradan görmeden bastığım için bu hesap makinesi. Bu gerekli mi? Aslında hesap makinesini ben bilgisayarda çok kullanıyorum. Burada da başlata girip hesap makinesi arayacağım ama buna bastığımda direkt hesap makinesi açılacak. Benim için aslında iyi. Gereksiz bir tuş değil. Bunlar ses açma, kapama, kısma gibi diğer tuşlar söylediklerim. Gördüğünüz gibi burada ekran görüntüsü alma tuşlarının falan orada farklı simgeler var. Bu simgeler de
LED yani ışık ayarını yapmanız için size bir gösterge oluşturuyor aslında. Bunları zaten birazdan bilgisayara taktığımda göreceksiniz. Hemen bu yön tuşlarının üstünde de bir Game Power yazısı var. Hafiften dokulu bir yazı. Güzel, hoş bir yazı. Olmasa da olurdu. Ama orada duruyor diye de herhangi bir klavyeye çirkinlik katmamış benim açımdan. Dediğim gibi aslında çok sevdiğim bir şey bu. Gördüğünüz gibi şuradan switchler gözüküyor. Bu switchlerin gözükmesi de RGB bir klavye olduğu için çok şık bir görüntü katıyor size. Daha sonra klavyenin şu kısmına geldiğimizde ise gördüğünüz gibi şu aşağıdaki hafiften şeffaf nasıl diyeyim buzlu plastik kısım kenarında burada gümüş bir çerçeve var. Çok belli oluyor mu orada bilmiyorum ama zaten detay çekeceğim zaman görürsünüz bu kısmı. O da klavyeye şıklık kazandırmış. Klavyenin kablosuna gelirsek kablosu bu şekilde. Rengi hoş. Orta kısımdan çıkıyor. Herhangi bir kanal yok. Direkt ortadan çıkıyor. Ortadan kullanabiliyorsunuz. Kimilerinin burada kanalı olur. Sağa ya da sola aktarabilirsiniz. Ama benim için sıkıntı yok. Benim kullandığım masada herhangi bir sıkıntı yaratacak bir tasarım değil. Arka kısmı bu arada normal beyazmış gibi. Yani altında LED varmış yokmuş. Bu belli olmuyor. LED'ler yandığı zaman belki olabilir ama şu an için herhangi bir şekilde LED'ler gözükmüyor. Direkt tasarımı buymuş gibi gözüküyor. Bunun dışında şimdi fark ettim. Bu alt tabakası da metal ya da alüminyum bir yüzey anladığım kadarıyla. Plastik değil. Ve şunu da söyleyeyim. En sevdiğim şeylerden biri büyük enter tuşu. Bu da bunda mevcut. Aslında ilk başta kutusu geldiği zaman bir tereddüt ettim. Çünkü kutusunda Türkçe Q klavyeli olmadığı için orada küçük enter gözüküyordu. Biraz korktum açıkçası. Acaba öyle mi geldi? Öyle gelseydi büyük ihtimalle iade ederdim. Çünkü hoşuma gitmiyor küçük enter tuşu. Elim farklı yerlere gidiyor zaman zaman. Şimdi o zaman ben bu klavyeyi laptopuma takayım. Birlikte görelim. Bakın cırt cırtlı. Ve cırt cırtlı da orada kalıyor. Bu da güzel bir detay diyebilirim. Bu arada şu arkada şundan da bahsedeyim. Arkada şöyle 5 tane yuvarlak top şeklinde kauçuk var. Ve bunlar ciddi anlamda kaymasını engelliyor. Bunun dışında da 2 tane su tahliye kısmı var. Herhangi bir sıvı temasında bir sıvı döküldüğü zaman buradan tahliye ediyor. Ve burada ayaklar var. Bu ayakların alt kısmı da gördüğünüz gibi kauçuk. Bu da kaymasını engelliyor. Yani 2 kademeli diyebiliriz. Bir kapalı hali bir de açık hali. Böyle açık olduğu zaman da şu şekilde duruyor. Şimdi arkadaşlar hazırsak klavyeyi takalım. Arkadaşlar klavyeyi taktım. Şu şekilde ledleri geldi. Şu an renkler çok güzel yumuşak bir şekilde akıyor. Şu yan tarafındaki kısımda da gördüğünüz gibi ledler akıyor. Şu an 2 tane ışık karşıdan buna vurduğu için güçsüz görünebilir. Ama zaten bu ürünün detaylı çekimini yaptığım zaman orada göreceksiniz. Arkasını da göstereyim. Arkasında ledler yandığı zaman ledlerin yeri belli oluyor. Ama herhangi bir şekilde kullandığınız zaman, bu şekilde koyduğunuz zaman hiçbir şekilde o ledler gözükmüyor diyebilirim. Şu an ben fonksiyonları tam bilmiyorum ama deneyerek yapacağım. Buradan mesela ışığı en üste alabiliyoruz. Böyle kısabiliyoruz. Şu an kapandı mesela. Şu an en yükseğe aldım. Sonra burada modlar değiştiriyor galiba. Yani buradaki yaptığınızda bakın görüyorsunuz şu an 3 numara yanıyor. Yani 3. mod anlamında anladığım kadarıyla. Buraya atadığınız moda göre burada renkler dönüyor. Daha sonra yine deneyeyim. Şu page down tuşu yan taraftaki çerçevenin modunu değiştiriyor. Şu an bakın
mavi oldu. Yeşile dönüyor. O kısmı ayarlamamızı sağlıyor. Şu an mavi. Bu da ilk baştaki dönen gökkuşağı modu. F'ne basıp del tuşuna bastığımız zaman mouse'lardaki renkler değişiyor. Bu buradaki modları değiştirmeye yardımcı oluyor. Bakın şu an hepsi ayrı ayrı oynuyor. Şu an ne kadar belli oluyor pek farkında değilim ama gayet şık gözüküyor. Burada dediğimiz gibi modlar var. Diğer modu açtığım zaman şu an bunların hepsi sabit yanıyor hareket etmeden. Şu şekilde modlar var. Bir dünya modu var. Bu arada arkadaşlar ben bu klavyenin driver videosunu yani uygulamasının videosunu ayrı bir video olarak koyacağım. Çünkü bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Detaylı olarak öğrenmek isteyenler o videoya gidebilir. O videonun kartını da bu kısma koyacağım. Buradan tıklayabilirsiniz ya da kanalıma girerek kanalımdaki videolardan ulaşabilirsiniz. Bakın bu da bastığınız tuşlar yanıyor. Daha sonra sönüyor gibi modlar var. Bunları zaten şey kısmında da göstermeye çalışırım. Uygulama kısmında da. Şimdi biraz açımı değiştirip ilk izlenimleri size sunayım. Bundan önce de şunu da söyleyeyim isterseniz. Şuradaki numlock tuşu. Buna bastığınız zaman eğer beyaz yanıyorsa aktif demek. Eğer normal renk yanıyorsa aktif değil demek. Aynısı Caps Lock için de geçerli. Bakın Caps Lock'u yaktığım zaman yanmaya başlıyor. Yani beyaz olduğu zaman işlevinde demek. Bu arada bu klavyede en çok sevdiğim şey benim belki ekran videomda yani monitörümü tanıttığım videoda görmüşsünüzdür. Masam biraz küçük ve masamda diğer klavyem gerçekten fazla yer kaplıyor. Onun için bu klavye oraya daha çok yakışacağını düşünüyorum. Daha hoş olacak. Ayrıca benim klavyem mavi renkte ışıklara sahip ama diğer kasamın rengi olsun, ekranımın, monitörümün, kulaklığımın rengi olsun kırmızı ışıklara sahip. Kırmızı temalı bir bilgisayar aslında mavi pek gitmiyordu. Bu klavye ile de istediğim gibi kırmızı rengini kullanabilirim. Ya da böyle rainbow, RGB renkleri kullanabilirim. Bu arada size son kez bir switchlerin sesini dinleteyim. Ve biraz yazarken nasıl oluyor ona bakayım. Buradan bir tane notepad açayım. Bu arada şunu söyleyeyim, negatif olarak söyleyeceğim bir şey. Şu an yazarken fark ettim. Yay sesi duyuluyor. Bu çok fazla etkilemiyor sizi bakın. Çok hafiften böyle bir çınlama geliyor. O yayın sesi. Bu aslında olumsuz bir şey ama ben oyun oynarken falan bu sese çok fazla dikkat edeceğimi yani kulak kabartacağımı düşünmüyorum. İşte Blue Switch'in bu sesine cidden bayılıyorum. Gerçekten hoş bir ses. Belki abimle biliyorsunuz aynı odada kalıyorum. Belki onun için sıkıntı olabilir akşam oyun oynadığımda. Fakat ben bu klavyeyi kullanırken büyük zevk alacağımı düşünüyorum. Bu arada tuşları küçük değil. Gayet güzel. Bu arada kendimi daktilo kullanıyormuş gibi hissettim ya. Yaz kızım. Şu an tam o moddayız. Evet şimdi genel yorumumu yapayım. Daha sonra videoyu kapatmaya geçelim. Evet arkadaşlar bu videoda ilk defa bu klavyeyi deneyimledim. Ve ilk deneyimime göre çok güzel bir klavye. Memnun olmadığım hiçbir yönü yok. Tek yani negatif bir şey sayacaksam o da yay çınlaması. Ama bunun dışında hiçbir sıkıntı yok. Bu yay çınlaması da aslında benim için çok büyük bir negatif bir şey değil. Evet olmasa daha iyi olurdu. Ama var diye de benim için bir problem yok. RGB'leri çok güçlü, çok güzel. Işıl ışıl yani. Fiyatı da aslında yani şu an biliyorsunuz ülkede her şeyin fiyatı normalleştirildi yani. Bakıyorsunuz bir mouse'a 500-600 lira fiyat yazıyor.
Ve kimilerine bu 200'e, 300'e, 400'e düştüğü zaman çok ucuzmuş gibi geliyor. Ama bence bunlar abartı fiyatlar ve bize bunlar artık normal gelmeye başlıyor. Bu olmaması gerekiyor. Bu da 350 lira bir fiyatı var ama şunu söyleyeyim. En az bir 6 ay önce bu klavye 200 küsür fiyata satılıyordur. Bunu incelemedim ama kesinlikle öyledir. Dediğim gibi bu ürünün yazılımını, uygulamasını bir sonraki videoda sizlere aktaracağım. Klavye gerçekten güzel. 350 lira bir fiyatı var. Aslında fiyatına göre güzel bir klavye. Çok ucuz bir klavye diyemem ama mekanik klavyelerin fiyatını biliyorsunuz. Bu da 350 lira için gayet güzel bir klavye diyebilirim. Dediğim gibi bu klavyenin linkini aşağı bırakacağım. Aldığım yerin linkini aşağı bırakacağım. Ve sizin için farklı mekanik klavyelerle de ilgili bir link oluşturacağım. Onu da aşağıdan bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ürünle ilgili sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Video ile ilgili iyi ya da kötü yorumlarınızı da aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.